Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima, kan agtal na kayon, tayo rugi tayon di sarsarita tayo anapauluan. Ni Adan. Idiun una na apanawan obing, kat dagiti laeng makuna nga angheles, ti agdaydayaw iti Diyos. Kadagiti adu nga angheles, adda tallo, anainaganan, isuda Anghel Gabriel, Anghel Michael, ken Anghel Lucifer. Ni Lucifer ti kapipintasan, ken adda amin ken kuana ti saguday, ti maysa a perpekto nga anghel. Iso ti kaasitgan iti trono ti Dios, ken mangidadaulo kadagiti amin nga angheles, tapno agdaydayaw da iti Dios. Iti maysa nga aldaw, kat. Talaga ni Lucifer ti kaasitgan iti trono ti Dios, Michael. Nangagkumanen na kasarsarita ni Lucifer ti Dios. Oray siya. Nangagkumat. At daaminin ka ni Lucifer ti saguday abirbirukan ti Diyos, Gabriel. Talaga. Awan ti makunak ka ni Lucifer. Awan ti makaaspin kan kuana. Iso arumbang lang agtungpal tayo ka ni Lucifer. Itanyaman nga ibilin na katatayo. Gapu ta iso ti dinutukan ti apo tayo anabilag ang mga idaulo katatayo nga agdaydayaw iti Diyos. Uni ti trumpeta ni Anghel Lucifer dayjay, Michael. Kaya tasawan day ta, ngagsagana tayon. Para iti nabaligi nga intay panagdaydayaw iti Diyos, Gabriel. Nabaligi ka na yun ti panangidaulo kadagiti padak nga anghel, ngagdaydayaw iti Diyos. Sak ngamin ti kaperpektuhan. Itala nga maamiris ko, anabilagak gayam nga anghel. Anya nga tano saklangan ti pagdaydayawan dagiti padak nga anghel. Imbes ati Diyos. Kasla na unang ti pampanunutan, Lucifer. Amangan no damay tulong ko no anya dayjay. Naimbag tayo masidag ka, Anghel Gabriel. Kayat kang ibaon, tayo bagam kadagiti amin nga anghel, amani po dita, sakon ti pagdaydayawan nyo. Apay, Lucifer. Mangibangon agtumat iti pagariak, amas nangat ngato ngam iti pagarian ti Diyos, Gabriel. Sakton ti pagdaydayawan dagiti amin nga angheles. Naska na mangibangon ak iti pagariak, anangat ngato ngam iti pagarian ti Diyos. Saan? Di mo maarami ti pampanunutam, Lucifer. Apay kit dinasaan. Agsipod ta tilaang Diyos ti rumbang nga pagdaydayawan tayo. Di nakpagpungtuten, Anghel Michael. Tamangan no agbalin ka addakas kanyak. Laglagi pam nga do dagiti anghel apasurot ko. Ket no agkamkam mali ka, kaasikan tulang. Aramidam lang ti kayat mo, Lucifer. Sa anak amabutan. Natured ka man. Nas ka na maamuan ti apo dahito yung aramidam ken kuana. Talaga gaya madim makalan ti ulo ni Lucifer. Gapo ta iso ti kabilgan, ken kaasitgan iti trono ti Diyos. Tidakis na. Ado ka dagiti pada tayong anghel ti sumursurutan ken kuana. Mangibangon da kano iti nangat nga to apagarian. Ngam iti pagarian ita ti apo. Anya. Masapol nga ipakaamom da ito ang mensahe iti Diyos, Anghel Gabriel. Sa narumbang nga agbaligi ni Lucifer iti dakes sa plano na. No kasta, mapanak itamat lang iti ayan ti trono ti Diyos. Sige, Gabriel. Tapag sa ganag mo tindag iti padak aman nakigubat, ako muyukin ka. Ang mga numasalaw mo pa'y dagiti pasurot ni Lucifer. Anya ti kunam, Anghel Gabriel. Sana na kayat ni Lucifer nga idaulwan dagiti padami nga anghel.
nga umay agdayaw iti trono yo, Apo. Apay kano, Anghel Gabriel. Isu kanulangan ti dayawan mi. Ket mangibangon kami iti pagarian ni Lucifer anangat nga to ngem iti pagarian nyo, Apo. Kasta ka di. Uwan, Apo. Nonya ti kunayo. Pagsaganak dagiti man nakigubat apadak. Agyamanak, Anghel Gabriel. Ngem saanen akasapulan ti man nakigubat. Siya kun ti makaammo, amang dusa kini Lucifer. Gapu tanagbasol ka, Lucifer. May katkan iti pwestom, kas mangidaulo, ngagdaydayaw kanya, ket matnag ka iti daga. Ha? Saan? Oh, Lucifer. Apay anaaramid mo tinagbasol. Mangparswaak iti tao akalanglangak. Ket iso ti agdaydayaw to kanya. Mga ramidakmet iti daga apagyanan ti tao. Ita, ipuyot kun ti espiritu ti biyag, iti binukal ko abag iti tao, babaan iti daga. Tapno agbyag, ket panaganak iti Adan. Asino ak? Ken, asino kayo? Sika ni Adan, ket siyakmet ti Diyos mo. Siyak tinang parswaken ka, ket awan sa bali aday dayawam iti panagbiag mo, no dilaeng siyak. Uwan, Apo. Matungpal. Agbiag ka nga agdaydayaw kanyak, ket iturayam to amin nga adda iti daga, ken iti baybay. Nagpintas da iti lugar anang ikabilan ti Diyos kanya. Nakadado abuya ti animal dagiti makitkita. Ken dagiti tumatayab. Angan, madlaw ko asisyak lang ti adda ditoy. Nagmayat ko ma, no adamot kadkadwak akalang langak. Madlaw ko, ket naliday ni Adan. Tinasayaat, mga ramidakpay iti maysa at tao akalang langana. Paturugek ni Adan, ket mangalaak iti paset ti paragpagna, ket iso ti aramidek akadwana. Iti kasta, saan to analiday ni Adan? Sino ka? Adan, isuday ta ti kadkadwam, ngagyan dito'y minuyungan, tapno ay wanan yo. Agyaman ak, Apo. Tainik kandak iti kadkadwak akalang langak. Adan, mabalinyo ti mangan iti bunga ti uray anya akayo iti minuyungan. Malaksid iti bunga ti kayo ti pannakaammo iti naimbag ken dakas. Tanumangan ka, matay ka, iti metlaal daw apannangan mo. Potno ka di, nga imbaga ti Diyos, adi kay mangan,
iti bunga ti uray anya akayo iti minuyungan. Mabalin mi ti mangan iti bunga ti uray anya akayo iti minuyungan. Ngam di mi mabalin akanan ti bunga ti kayo nga adda iti tanga. Numangan kami kano iti bunga na. Wano uray sagidan mi lakuma. Matay kami. Ulag. Kasta ka de. Saan nga eksakto ti imbaga daytoy a babae? Gapo taninayunan na ti imbaga ti Diyos. Gundaway ko daytoyan tapno sulisugak. Anya ti panagkunayo? Pudno nga ta ti imbaga ti Diyos? Karkarwak man kitdi nga idalan iti sabali akay papanan ti imbaga ti Diyos. Kwa! Saan apod no dayta? Saan kayo amatay? Anya? Kasta ti sao ti Diyos. Taam muna. Ano mangan kayon iti bunga ti kayo. Madan kayto iti pan nakaawat. Agbalin kayto akas iti Diyos. Ket maamuan yun to. Noan niya tinaimbag kandakas. Nagpintas ket din daytoy akayo. Nagsaya at kat nga tanti agbalin ang masirin. Agpurusak iti bunga na. Takanat. Naimas. Eva, Adan. Adtoy. Ramanan. alaman nga rod. Mga anak met. Nakababay mo ti kastoy alangata, Eva. Uwan nga rod. Lamo-lamo ta nga agpadpada. Adan. Eva. Sa dino ti ayan yo. Ayan mo, Adan. Aglamang ta iti kakaykaywan. Isuday dyan ni Apo. Umaykan, Eva. Ayan mo, Adan. Nagbuteng ititimak mo iti minuyungan, Apo. Ket naglemengak. Gapo talamo-lamo ak. Nagkuna alamo-lamo ka. Nangan kakadi iti bunga, timparit ko akanem. Uwan, Apo. Inikanak ti babaya kad kadwak. Ket kinnan ko. Apay nga inaramid mo ti kasta, babae. Inalilaw na ti ulag. Iso nga nasulisugak anangan, Apo. Gapo iti inaramid mo. Madusa ka, babae. Paduot to ti rigat mo, bayat ti panagsikog mo. Si kamet lalaki. Gapo iti inaramid mo. Mailunod to ti daga. Masapul nga igaad mo ti agtrabaho iti unos ti panagbiag mo. Tapno adda apitem ket umanay ti taraon mo. Apo. Masapul nga aglinget ka ket agtrabaho ka iti nadagsen. Tapno adda ibunga ti daga. Aging ka nga agsubli ka iti daga anakaparswaam. Iti likudan ti amin. Ni Adan tinagsukat iti pwesto ni Lucifer. Ket kastaunay nga apal kan imon ni Lucifer kan ni Adan. Nagbiag ni Adan iti 930 atawan sakbay anatay. Ket agingga ita dagiti paylaeng kapututan ni Adan at at tao
ti mangidadaulo, iti panagdaydayaw iti Diyos. Nupay kasta, saan latamat nga agsardang ni Lucifer amang sulsulisog iti tao. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ita. Ngayon surat ni Jonalyn Menzi Carino. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kaya't kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.